Nešto wódce zaščerči a Janik wustrožane hory zjedzie. Štodre je to było? Tola we Hajnkovni knieži Čišina. Počma pak zdała so hinajša być hacz predy. Hacz ranie ježo svita? Janik so rozsudzi, so punže won poladać. Stawa pomału a pyta za durjemi. Spyta so dopomnić, gdzie su. Nešto je nitko hinak, to on czuje, ale nie wiesz to. Naraz widzi mużów, które z kapsnej lampu po równości kodzitaj, a z piacem do oblicza świecitaj. Przy tym ich z przykrojem zawodziłataj. Potom jedno na mobilne liadło kładzitaj, a z równości wiezytaj. Janik, gdzie zanimaj, so nadzieje, so tak k durjam dojdzie. Nimo toho je čipny, koho tam jezytaj. Jako nas piaceho lada, so stroži. To je on sam, to je jeho čivo. Stop, wostańtaj na blaku stejo a prajte mi, što so tu stała. On rozorene za mužom aj voa v nadzieji, so jemu všo rozjasnitaj. Ale wonaj jeho kečbu nimataj. Činitaj, kaž nebeštaj jeho scywa słyszałoj. On spyta mužov z rukomaj zadržeć, ale podarmo. Jemu so ani ne poradzi so jeju dotknąć. Skončne so Janik před liadło stupi, tola muže jedźetaj przez niego, kaž by z powietra był. Je to woprawdźe jasny sun, o kotram się master ryczał? Nie, to nie może być. Sprynia w sonie sobie samo spać nie widzisz, a z druga muže na niego nie słuchataj. Za jasne sonenie pak je typiskie, że so stawasz, to się przejesz. Giba tableta jeszcze prawie nie skutkuje. A što schon runy dożywia, je jenoś przekodny stał. Ale što hewak so z nim w tym okmiku stała? Pohybuje so jeho duch snano zvonka jeho čiva, štož by mu Nikolaj junu opisoval. On pak by wuzbynył, że je so stajnie nidom zase do svojho čiva nawročił, ručež je so niečoho nabojał. Janik so tu hižo cywy czas boi, a tola nie otuči. Spodziwne je, że so przy wszej starości wo swoje čivo lohki kaž bjarko czuje, swobodny. Je to prošće rutne začuče. Janik so w przyzemiu staho otwarzenia pozaču w kole pojibuje. Zas a zaso widzi spiacych obdzielników. Mužov, kotra sta jeho čivo odviezvoj, pak je z očov zubil. W całym twareniu knieži tuta dziwna počma. Przy widzi tuż to Michał stać. Sreč rumność je wulki męski kamin. Dziwne, nitko tej słyszy, jak wonka niekajke męskie koło klepota. Hacie Hajnko na kiba myn, w kotrom so zornom leje. Janik spyta so dopomnić, što su jeho posljedne mysle do wustnina byli. Haj wiezo, on by na nana myslił, ale što jeho z mynom związuje. Naraz hulci svita. To je traž wone czarny myn, w kotromž by jemu nan w dzieciactwie často zwisku z krabatom pojedał. Drbi won, najlepiej kwotam, zo by zwieszczył, hacie dwór jeżo raz was nie widział. Ale hižo stej wosreč dvora. Ležunošć wobdała wysoki drewiany płot, tak so nie widzieć, što za nim je. Za twarenjom, z kotro się poznaču přišł, woda męskie koło čiri. Janik dże k wulkim wrotam, a so wobroči. Lada na dwór, dopomina so. Haj, to je napolat, z kotrom su so jo dziecza wonanie stajne skončili. Gdzie szkuli to też je, tule by so nan w postawie rapaka zubił. Hacz trenana tu namaka? Ale gdzie miał jeho pytać? W przyzemiu jedzie hižo wsi rumnošće przebiał.
Dolada so połočinene duri. Za nimi wiedzie skut dele, zawieście do pincy. Jako ke pinčnym duriam bliže stupi, jewi so šira mowita postawa. Bachowa zima wobiehuje, jako słyszy, chceš li do pincy, dybyś przeze mnie przyjęć.